Nilip along don 500 sose ahemtun atum kaprek kaprek asong pen che-osi BJP along kedun. Okereng Rongkimi arong along lang kethe pen hem kanglum pon ahemtun atum aphan edon along sang-ilin keron ponchot aputhak rat atum ningduk chepaklang pon. Nilip along don 500 sose ahemtun atum kaprek kaprek asong pen che-osi BJP along kedun. Lasonsi Chokihola ahavar Borsali Teron arong Jakhong po niphai 8 arni BJP mass joining ameipi along APHLC asong pen don 400, ASDC asong pen don 30 lapen Congress asong pen don 100 kadokave pangrumpet pen don 530 adon BJP mass joining ameipi along chingbedun. BJP rat chari asong along methang methang asong pen che-o rentisi, BJP rat chari asong along methang methang asong pen che-o rentisi BJP along kachepa-okdunbom tanglo. Nilip Mandal Committee amaiphu Bapuram Teron pen mei chariponsi alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdunsi jumesen jumesen alamthe than tekang. Jaimek ateng pen anerlo porphai 12 apor malom Chokihola Mission atovar krong 3 kachetok along Chokihola Town Committee asaihem kimi ingpupon. Nilip ahavar along ta non BJP arat chari asong vangdet pen Nilip ahavar kachingthur dapprek biklo puta than. Laso amei along kachetongdun Nilip MAC Pabitra Rongpi, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Chokihola Town Committee amaiphu Vinson Ronghang lapen ongdung arat atum chetongdun rinti. Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Adon abangke don 675. Pangrumpet pen ke vote aphai abangke 1000 sose. Abangphu bangphi atum APHLC lapen Congress pen che-o pen pini BJP aparty along nangjoin dunlo. Lasi nelitum ta dengponlo. Karbi Anglong pachingthurji pulote na ladak arat atum ta chinilo je Bible along ketok Roman angdeng 13 pen angdengso 1 pen 2 je det keja atum alam kroi masi pu atengsi pima det keja atum ke Hemphu si kebar, Arnam si kepek. Lasi jara asai angdeng le klemsi puta government si klemji, sorkar si klemji, council si klemji. Autonomous state kapechun pen chenglok, development akam, asai angdeng kedo-an pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, lahai akam ta government si klemji, council si klemji, sorkar si klemji pu chinisi. Athe pini Delhi along tame Narendra Modi kejapon aparty, BJP aparty. Dispur along tame Dr. Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, BJP aparty. Dispur, Diphu along tame Team Karbi Anglong kejapon aparty, BJP aparty. Lasi jara asai angdeng le klemji pu seta BJP atum si klemji pu matha parsiksik pini Karbi Anglong atok ano a constituency kedo-an tame dak ta pini pen beta kethomlo, Borsali Teron arong. Dak Chokihola polling station ke pini pen ke Chokihola MP election aphi ke beta kethomlo joining program. Nelitum ako dengthulang 12 arni abangke, hadak abangke Angtong pen Litsong atum arong angton si nangdun japo. Tarik 13 ke Kopili constituency angton si nangdun japo. Lapen ke tarik 14 abangke Tika along J.I. Kathar atum arong, J.I. Kathar pen abehere ke angton si akorte muti donni ve don thom bak doji lapen anpar ke BJP party alongsi nangchepe-okdun-etpo pusi nelitum aphan nangdengpon nang pusi birta nangpelelo. Laso ateng pensi nelitum damji lapen ke joining program abangke continue si dobomlo. Te barikha apor nelitum pasiksakse seta bang nanghanglo pulote itum dengpon nangkok. Te bang Team Karbi Anglong along nangcherap chetudun nangji pulote nelitum ke deng nang. Lasi dak tame Chokihola Town Committee dak dolo. Town Committee do ta Traditional Village Development dak kachiju ave. Town Committee angkang along ko-an ma development kachingthur asai angdeng kelongji, huta longpo lapen ke dak ke inglong aso atum aphan ke, tribal atum aphan ke, tribal atum ke dak ke town committee kedo-an ke longle phelang a-tax jata pinangne, jata pinangne. Longle phelang a-tax jata pinangne lapen anpar ke ladak kachingthur asai angdeng ta kopipi ma lake town committee along, angkang along, urban area ko-an ma kelong lapen rural area koson kelong haladak ke bhag dakpo. Ladak rong along kachingthur abang ke Traditional Village Development Council dopo, non prapjin 125 62 amendment lo pulote hala ke rong rup kachingthurji aphansi nanglepo. Chokpo. Sir, kedamtang neli press club atum pen memorandum chepidun do office. Halahai office apot ta neli langlo, neli ba constituency laso kedo-an nangtum memorandum apor ke neli bivetlo, mo isi isi pen klem ponji aphan neli klem. Sir, hala last hadi KJC la Koilamati pen Phangcherop laso dak tovar avepin nanglo. La tovar ta memorandum dolo, aphrang dolo, lasi non barekha apor nangtum chini, Borpung Tarapung atovar ta tiyar bom atovar ta lang pon-et, lasi la non la barekha ke keparlo pulote, arve kehamlo pulote, akaprek kaprek asai angdeng keklem ponji aphan bor-i. Sir, hala Nilip along hala arjuding ingpiklo, EM kipipe, lasi non abang ke non. Lahai nelitum chingki chethanpo, dak ke EM atek ana sosel nelitum ta bang verlo. Ako jongsi kenangsot along piponpo chingvai chingsai lo. Dei, piponpo. Ok Kereng Rongkimi arong along lang kethe pen hem kanglum pon ahemtun atum aphan edon along sang-ilin keron pon chot aputhak rat atum ningduk chepaklang pon. Lasonsi Jakhong po niphai nerkep arni lakha krethrok Nomati constituency keparlo Ok Kereng Rongkimi arong kadokave don pharo isi ra don throksikep adon aphai do. Non malom arve kejang parpik ajok Ok Kereng Rongkimi arong along lang kethe pen hem inglum pon-et ajok kedo kethak kesung kechetong nang. Bontame agriculture ahin pen Ok Kereng Pothar Mondol Joson Inghi lang charidamsi lang kethe pen hem kanglum ahemtun atum aphan sang, dali, jangthu, candle lahaihui sitame palelo. Bonta labangso arong aphan sang, dali, jangthu kapale kejumhek ajok rong arat atum ningduk chepaklang rinti. Lapen halapu Ok Kereng Rongkimi arong asar nelitum apherangke karju ahut nangkethandun ateng ke sang, dali, kecho ajangthu nangkelesi la-anvetlo pusi pherangke aphan nangpachinidun. Lapen halapu Ok Kereng Rongkimi arong amekar atum ta edon along sang-ilin kipichot ke netum aphan nangpita nangne. Lapen ilinvet asang kechoji kali, vo aphan lapen vokak aphan tame ilinvet asang nangkipichot ke dorde pusi pherangke aphan nangpachinidun. Non abang ke rong asar atum tong kipi kechokche ma mate Mondol Joson Inghi pen tong sang, dali, kecho ajangthu kepale kejumhek ma. Angton alam Ok Kereng Rongkimi arong asar lapen rong amekar atum pherangke aphan nangpachinidun alamthe pen le non angton pen arjupon sinang. Denarong pen nelitum apherangke Arun Terang, Public TV Karbi Anglong. Ta mane dak netum ke la flood affected area mati di. Lasi chu la lang kethe ahut he. Bang agriculture ahin pen netum aphan mama hem si lang kanglum ma pu mane report isi nangkehang. Si laso report ateng pen pini bang Mondol atum alang kehai Joson Inghi si dak rong aphan, rong rup lang kanglum atum aphan an kerongji aphan si netum aphan sang bosta phli. Lapen jangthu bongkan phli. Di, lapen la sorkar pen ini la candle sandal lahai nangpathailo, laso ateng netum list ateng pen rong atum do atum aphan anta adon tin puasa puasa seta pale. La sorkar pen tong kele ma? Oh, sorkar pen lo. Ma Red Cross pen tong pi? Sorkar pen pilo. Athema agriculture ahin pensi laso report nanghang lote sorkar ahin nangpipo. Edon personally man jok ta nangpipi labang. La ante pini edon along ko-an tong pon la sang ke? Edon mane netum ke rong phukan apor. Ilin si tangchot. Kalang, kalang. Athema pharo isi ra throksikep aphai do adon. Te la sari bag pulote ko-an la pini penap ke la si do do, bag along 40 kg, 45 kg anang do do. Lasi mane nelitum adun tin, ili ri sang. EM tong pingkhat ma? EM ke ason pu nangpingkhat ke he. EM kothai pu ke tama la sorkar hem lang kethe ahut bang huni nangtoilo, agriculture ahin pen laso ateng nelitum report pidunlo. Laso report ateng pini dak flood affected la kangrum atum aphan rono pusi la-an asang. Dali asapso. Ante like sang ma idon ko-an tong ran pon la. Ilin ma lin. Ilin, ilin, ilin. Ilin, lini ilin. Ke damde del, damde. Lini dampo na. Mane, prothom prothom ke mera ke apa teman linthom apa? Ante jangthu abang ke jangthu dali. Jangthu ke ne non chini ateng ke bongphli vet pusi. Arjulong hai. Kalang. Lasi aphrang la kevang la bang. Asap asum ta rondelo, ana aphi atum hai jangthu abang ke. Dorde delo. Dorde delo. Bongphli abang ke don tong pidel ma hotel la, nangli tong bongphli vet la. First la kevang chit atum aphan asap asap pana bong pen kalilo. Kalang. Pu pidun chom chomlo asap asap. Te la nanglitum sang ilin be konsi be. Mane keron pon pestang thek pa. Ilin si ron pon choje. Asang si dorde delo si. Dorde delo ilin te. Hi rona ka adun tin ta nelitum pale lo. Lang kanglum kanglum le pu kalilo. Tum rong isi apot. Lang kanglum ke actually hem inglum le ta sok abang ke, sili abang ke ave pi, hidi abang ke ave pinlo mati. Ave pinlo. Lasi adun tin ta ning pangsam nang pusi nelitum. La saba saba seta bang sorkar pen nangkerap. Kalang. Lasi nelitum ilin ilin seta palelo. Dei. Chok choro lo ante. Tangte nanglitum arong lang kethe pen hem lang inglum-etlo. Bonta me akerap longlo ma longle? Akerap longle kali, longlo. Sang ilin ilin ke longlo. Hala hem vo to tong phak tang ho, latum aphan ke pacho aphan ke asap sup ke longlo. Ta evinang kecho kerengji aphan long thai avedetlo. Ilin vet asang e konasi ili ta cho unpo reng unpo. Ehem ke bangphli dei bangpho dei. Sitame ilin vet asang pele konasi reng unpo ra. Nari chorolo akehai sar atum aphanta. Rong rup kasolai sar atum aphanta chorolo. Lasi mo non aphi jongsi sang ipi pulote ipi meme kanot. Ipi pedet pulote ipi pedetnon. Lasi isi choningri dolo. Ante nanglitum arong don ko-an doji, lang kethek pen lang kanglum? Nelitum arong ke maximum lang kanglum abang ke, ene ahokpet ke lang kanglum abang ke kom hoihoi. Kadokave don aphai dak ko-an doji nanglitum arong? Oh, labang ke 175 do. 175. Tangte nanglitum arong amen koson la? Okreng Rongkimi. Okreng Rongkimi. Lasi Okreng Rongkimi asor aphan jongsi kerapji pulote 175 house do. Laso angbong jongsi kerapji pulote nanglitum kipi tangtang ke asapso ili aphanta ning arong pi thik ning. Non kelong pon kopi la? Sang ilin chot. Sang ilin, anke jangthu. Jangthu ta ave. Dali. Dali ta ave. Ingti. Ingti ta ave. Hala bang bang aje than ke jangthu linphli tangho. Pen dali linphli tangho. Pen Comfort ne Godzilla lo ne packet pho ne packet kep ne do. Pen ladet pen candle tangho. Hala candle se ka pho pho bang ke, packet kep me-ong ne ko-an me-ong ne do. Tangte nanglitum. Lapu ame ke rong isi ke chetangte. Lasi kipi tangtang pachetang vet nang. Lasi kechoro ke pulo. Nanglitum ante sang ilin keron pon kening samsi putong cheplang ko ma? Sang ilin vet abang ke nelitum ke vo aphan tong kepipo ma, phak aphan tong kepipo. Mate emenang tong kechopo. Lasi vo phak punot pen ehem isi vet punot ehem isi atum tame sob tovar si kedo sade. Lasi tovar kedo atum aphan asapso langchet ai. Ili ke keduk pirthe, keduk arong. Tangte laso asang non keron pon ne komat lo? Keron abang ke komat lo ne chinine. Sitame la nangkeron ajo ilin vet pu asang nangkeron ajok ining karsamse abang ke dokoklo. Lasi pulo ilin ilin vet asang ajok ilin vet ke vo aphanta pidorde. Vokak aphanta pidorde, laso ajoksi sang nangke-en-e abang do-olo. Pu pute kopulo nanglitum mathatha, akehai atum. Te laso sang pale ke la nanglitum area mondol tong nangpale ma? Mate. Non karjulong ateng ke la mondol. Mondol sing pale pusi karjulong. Laso mondol amen koson than pachini ma? Ne Juson Inghip miyang ne pi miyang si karjulong. Tangte ilitum labangso lang kethe lang kanglum pen sang keron, tali keron, lahai abang ke komre aputhak si ilitum ning kangsamsi pu chepaklanglo bo. Lasi chepaklanglo. Ta, ta. Lasi rong sar akehai atum erap pe, erap pe me tame pu ke erap hoi hoi abang ke chelongle. Ta, chorolo ante.